Saya sekarang mempunyai dua buah korek api. Yang pertama bagian bawah korek Zippo Amerika original, sedangkan yang bagian atas korek Kantai GT2. Di sini saya akan bereksperimen sedikit, tidak banyak, yang dimana kemarin saya ada video mengenai insert dari korek Zippo dan insert dari korek Kantai, yang dimana korek Zippo insertnya menggunakan korek Kantai. Linknya di atas, kalau mau lihat silakan. Nah, kali ini saya akan bahas lagi mengenai insert dari korek Zippo Amerika yang sebelah kanan, sedangkan yang Kantai sebelah kiri. Nah, terkadang ada dari sebagian teman-teman di channel saya kepengen tahu apakah bisa insert dari korek Kantai ini dipindah ke korek Zippo, dan sebaliknya, apakah korek Zippo yang memiliki insert bawaan original dipindah ke korek Kantai. Di sini akan saya realisasikan langsung. Oke. Sekarang yang akan saya lakukan ialah memindahkan insert korek Zippo Amerika ke korek Kantai. Apakah bisa digunakan dan apakah dentingnya sama? Mari kita coba. Saya cabut dahulu, saya lepaskan insert korek Zippo dan akan saya pindahkan ke korek Kantai. Ini korek Kantai, tampilan mirip. Oke, coba kita masukkan insert korek Zippo Amerika ke korek Kantai. Apakah yang akan terjadi? Masuk tapi terlalu longgar. Dan menurut saya ini tidak nyaman kalau digunakan, terlalu longgar. Kantai pakai insert korek Zippo Amerika. Ini kalau kita kondisikan miring seperti ini, saya rasa gampang jatuh, terlalu longgar ini. Coba kita lihat dentingnya bagaimana. Dentingnya tidak terlalu keluar. Nah, seperti inilah adanya, dan insertnya sangat kendor. Jadi casing Kantai ini terlalu besar untuk insert korek Amerika. Ya, inilah hasilnya. Nah, bagaimana bila korek Zippo memakai insert korek Kantai? Akan saya coba. Ada logonya Kantai. Sedikit rapat. Coba kita dengarkan dentingnya.
dentingnya hampir sama dengan denting korek Zippo Amerika, sedikit hampir sama. Tapi kalau untuk tampilan, kalau kita perhatikan lagi, dia berbeda, terutama pada bagian roda api bisa dilihat. Ya, inilah hasilnya. Oke, saya kembalikan lagi ke insertnya masing-masing. Yang ini dicabut, dilepas dari insert, dari casing Zippo Amerika, sedikit keras. Ini insert bawaan kita masukkan lagi. Oke, sekian. Semoga bagi kawan-kawan yang ingin mengetahui perbedaan dan apa yang akan terjadi tadi sudah saya lakukan. Semoga kawan-kawan senang dengan update video saya ini. Terima kasih. Selanjutnya akan saya kasih update-update terbaru mengenai korek Zippo lagi. Baiklah, salam celing Indonesia.